Halleluiah. Tunin i siata dingin i theih sunsun khangluiten samkhau phel lian a cih. Tua liang hi sam lo hi ve maw? Halleluiah. Tunia Topan nang bangzah taka thupha a dima hong pia, na thupha ngahna food stamp tul valval bang i san theihna lamdang hi lo maw? Topa hoihna hi ve. Thupha na piapia uh. Tu Jesu min tawh thupha na piak leh na thupha ngah zahzah pen nang tungah thupha hong lut kik ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Na khut uh a na khat le zong a tak khat tawh na nang phial leu cin maw? Halleluiah. Halleluiah. Tunin Topan i siate a nang le kei a dinga haksatna i tuah cianga Pasian tungah i koh man loh ciang i siate a kitangsapna munmuna a suk a to a, a sak a khangah i sawl suk i sawl toh, zana a ihmut laitak na lenga a kisap leh appointment paipia emergency tawh i phot tangtang, Topan i siate a thakin thupha hong piaksak ta hen. Topan a lamdangin Topan i siate thupha hong piaksak ta hen. Khansauna hong piaksak ta hen. Cidamna hong piaksak ta hen. A nuntakna uh Topan a lamdangin hong phungvuhsak ngiat ta hen. Halleluiah. Hong ziahziah ni. Halleluiah. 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 Ai le lungdam mahmah ei, tu-in an pal tawh kisai-in piakkhiatna hong neihsak ding in, a dang teng na tun la, Sia Sangpi hong kahto hen o. Khutbetna tawh muak ziahziah ni, khutbetna tawh muak ziahziah ni. Anpal nipi hong zangsak Jesu i Pasian min phatna pahtawina tangsak ta hang. Halleluiah. Minthanna pahtawina khempeuh amah pia hang. Halleluiah. Tuni anpal nipi Topan hong zatsak bek tham loin anpal ding hong om ahih manin lungdam huai hi. Halleluiah. Anpal nipi i cih tangtang hang anpal khawng hong om kei leh zong a kizang thei lo hi a, a sang ding siate zong om kei leh hi thei lo veve hi. Tuni-in zahtakna lianpi tawh anpal nipi a nong kente uh hong sansak ding siate mun i pia masa ding a, siate kia i nasep tawh zong i nasep pen a kizo hi lo hi. No teng mah i pankhopna tawh Pasian nasep pen a lawhcing hi hang cih Jesu min tawh hong gen masa nuam ing. A masa penpen in i siapipa Sia Michael le a innkuanpihnu Nu Dim hih a nuai-ah anpal sang dingin a nawlnung penpen ah mun nong lakna uh Jesu min tawh hong sam, a nuai-ah anpalte tam ahih man. A banah Sia Suante nupa Nu Siang tawh hehpihna tawh a zom in hong paipah leuteh Sia Michael a nawl penpen ah hong dingsak aw. Nu Siangte a banah hong zom unla, Sia Suan tawh. A banah Sia Lampite innkuan in amah bek hi leng uh lo in mata. A ianah a zin tunnate in hamphat lawh kha ding hi. Sia Lampite hi in, a banah Sia Tonthangte nupa hehpihna tawh mun hong la un. Tu-in Sia Khup hehpihna tawh Doctor Suan Khup mun hong la dingin Jesu min tawh sam ni. Ko munah ka innkuanpih nu'n mun hong laksak nan Jesu min tawh Siamah San Nuam sam ni. In hih ko na siate uh in kong letkhan khit uh ciangin lungdam kohna le thupha piakna ken khatvei hong nei kik ding a, hih letsongte piakna hong makaih dingin Pa Dal Thang Pu pa in hong makaih ding a, amah thu hong gen ding le hong makaih dingin Jesu min tawh Pa Dal khutbetna tawh sam ni. Ama man khit ciang ken khatvei hun hong la kik ding hi. Lungdam ei leh, anpal pen kong sap a sisin bangin pai ding hi hang a, i anpal cih pen Kawlte pau le a u taw pathama song a ti. Kawlte in Kawl biakna bangah a sun cuai takteh zingsang a nek ma uh an masa pen bang Pasian tawh biakpiakna kinei hi a, hih pen biakpiakna hi in. Kum khat in Pasian i kusilete zahtakna tawh biakpiakna le hih i anpal masate piakkhiatna ci-a masa penin theisak nuam ing. Jesu min tawh Lungdam ei. I hunte bangmah kong nawn kei dih a, i anpal piak dingin ah a sisin teng kong sap bangbangin ah a vanvanin pai dingin ah, anpal van pia dingin ah Tang Biak Sang in ah a vante pen amah makai ang pia ding, kong sap bangbang a sisinin paisuak pah ni, i hun sawt dih teh. A masa pen in ah Reverend Michael Lian, sumte le anpalte, Reverend Michael Lian i vante pia dingin ah Upa Do Za Kham in i sumte hong piaksak leh. Reverend Michael Lian. A zomah Reverend Michael Lian i anpalte a mai-ah. Pasian sumpi Pasian mah pia un, keta sun keta tung mah pia un, Pasian biakna tau a kilui, Pasian sumpi Pasian ading bek zang un. Pasian min tawh phattuam ngaitak a, lainatna le veina tak tawh, thu um mite piakkhiat sumpi, bangzah manpha bangzah gun nei in lauhuai hiam. Ni tawh ni ciangin A zomah Reverend Cin Za Suan anpal sumte hong piaksak ding a makai dingin ah i lai-atpipa Sia Al Khan Tuan Jesu min tawh sam pah ni. A zomah Sia Suan i anpalte hong paipih vo leh. Pasian sumpi Pasian mah pia un, keta sun keta tung mah pia un, Pasian biakna tau a ki. A zomah Reverend Ral Lam Mang anpal pia ding makai dingin ah Vice President pa Upa Suan Dam in sumte piaksak leh, Jesu min tawh sam pah ni. A zomah Reverend Sia Lampi anpalte hong paipih pah vo leh. A zomah Sia Cin Thawn Thang anpal pia dingin ah Upa Thang Lian Khup in anpal sumte Jesu min tawh piaksak dingin sam pah ni. A zomah Sia Thang in anpalte hong paipih pah leu cin. Tangtakin gual un no. A zomah Doctor Reverend Suan Za Khup, an pal sumteng piaksak ding Upa Thang Za Tung, Jesu min tawh sam pah ni. A zomah Sia Khup an palte paipih pah uh leh a mai-ah maw. A zomah Reverend Zan Khan Sang, Sangpi, Sia Sangpi maw. Upa, an pal sum upa ang piaksak dia, Cin Gen Thang in piaksak leh Jesu min tawh sam pah ni. A zomah Sia Sangpi an pal teng paipih pah vo. Lungdam ei leh Reverend Sia Sangpi, Jesu min tawh sam pah ni. Tu zingsang in a ka innkuanpihnu tawh an pal i ngah leh tukum kua hawm ding hiam ci-in ka ngaihsut uh ciangin ah, Sia Tuan Pute hawm ding hiang cih pen khensat hi ung. Kong gen nopna, hih an palte ka nek theih nang un ah, note na tukum in ah ko teng Pasian biakbuk a nasem ding nong seh uh a, Topa le a lenggah huan kepnate ah kote i tha bek tawh kizo loin, pawlpi mi upate i nong sepsak man un ah i nasepna khempeuh a kilawhcing hi cih ka gen nop man hi. Mizawng tagah meigongte le a kitangsamte adin zong hih an palte i nekkhop ding a Topa hong phal hi. In ah Topa in phasak leh na gil khong aw kial leh zong ka innte uh hong pai unla, sia, ka gilkial an nekhawm ni ci-in ah nong gen nak uh leh ko na siate uh pen ka neih bangbang uh hong piakhawm dingte ka hih man un, hih bangin hong hanciam piakkhiatna tawh Mangpang pawlpi mi a kuamah kim leh appointment paina ahi zongin ah biakna nasepnate no hong kisehna munmun ah kote tawh na nong sepnate uh hangin ah i pawlpi nasepna lawhcingin Khazih gamtang zai hi cih pen tuni in ah, note tungah lungdam thu hong ko kawm hing. Hong piakhia mimal kim ahi zongin ah Pasian nasepna hong panpih khempeuh Topa in ah thupha hong pia ta hen. Sawltak a lian 5 a neu 35 ah, sawltakpite khephung ah koihin a kitangsam khempeuh tungah a hawm uh hi. Topa in i tan ciatin thupha hong pia ta hen. Tuni in ah kitangsapna khempeuh ah Topa in hong sik ding a, Topa in ah thupha mimal kim an palpiakna tungtawnin ah a thupha teng pia ta hen. A khupna dingin ah an pal Nehemiah te hun lai-in ah a piak nawn loh ciangin ah Pasian biakbuk pen hong hawm mahmah hi. Tuni in ah an pal nong piak man un ah i Pasian biakbuk nasepnate le Pasian siampite nasepna pen a kizomsuak hi a, Pasian nong zahtak laiteng uh i zahtak laiteng hih biakna nasepte hong om ding ahih manin, tukum bek tawh khawl loin hong tung ding kumte ah zong hanciam takin Pasian siampite ading ahi zong Pasian gam adingin mapang dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Kawlte i hih loh hang ka lungsim ah Kawlpau tawh thupha piak ding khat hong om se in ah nong na telsiam unla. ခုလိုလှူဒါန်းသွားတဲ့ ဇိုမီး Pentecostal ယုံကြည်သူ ဓမ္မမိတ်ဆွေများအပေါင်းတို့၊ ဘုရားသခင် ထံတော်ပါးမှလာတဲ့ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ အဖြာဖြာ သက်ရောက်ပါစေ။ Amen. Thu ngen ning, sia teng tangin lungdam ung Topa Pasian. Nakpi takin ah lungdam ung. Na mi siangthote zahtakin nangmah ngitin, neihval lamval ahi lo, nangmah piakna sung panin a limci penpen le a gah masate tawh Topa nangmang zahtak na phuhsa na pawlpi member khempeuh Jesu na min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. A ci uh a lu dam ta hen, a dau uh pai ta hen, nekna dawnnate ah Topa thupha om henla, silhna tennate na thupha omsak ta in, sepna bawlna na thupha omin, lei thupha van thupha amaute a dingin a kongte kihongin, aw Topa, na kepsa le na phuhsa pawlpi in, aw Topa, sum thupha, pai thuphate bek tham loin kha lam a thupha namkim ka ngahna uh hong suaksak ta in. Tuni-in ah Topa, sia teng tangin ah Topa lungdam kohna ka neihna uh tungtawnin nangmah zong na lungdam ding hi ci-in lungdam thu ko ung. Tukum bek tawh hih anpal piaknate a man hi lo a, nisim nisimin, khasim khasimin anpal piak dingte hong omsak inla, a thak a hoihzaw nasepte ahi zongin, aw thupha namkim a tuam a tuamin ngahto ngahto dingin memberte tungah na thupha le siate tungah na thupha hong omsak ta in. Minthanna le pahtawina nangmah kong pia uh hi. Nong piaksa Topa hih anpalte koten ka sang uh ciangin, kote a dingin zong Topa cidam laidamna le a kitangsam mite ne-in, nangmah nasep zawhna, nangmah dingin a hun kong piak zawhna uh hong suaksak ta in. A piakhiate ahi zong, a ne dingte ahi zong, na thupha tawh nong makaih a, mailamah nasep hoihte hong zomsak to lai in ci-in hih thu teng Nazareth khuami Jesu Khrist ka Pasian na min siangtho suan ngenin ah na tungah hih thu teng kong ap uh nungta Pa Pasian. Amen. Lungdam ei leh. Siate na mun ciat uh ah na tu unla, letsongte pen hun man ciangin ah, a khangnote mah in ah mawtaw tungte ah hong na tenpih unla, ahi hangin ah hong tensak khial kei leuteh maw.